Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат! Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Бизни бла бирге барыгъызны да юйюгюзге бир рахат, ариу джашау келсин. Бу кюнледе республиканы эм ариу тарихли, таурухлу джеринде, Минги тауну этегинде, Къарачайны бешиги, джомагъы, ийнагъы Хурзук элде 73 джылын сюйген элини школу бла байламлы этген сыйлы уланыбыз Гагуланы Томайны джашы Магометге мемориал къанга ачылды. Къарачайны эски эллерини бири Хурзук элни орта школуну арбазы бюгюн адамдан толуду. Былайда Къарачайны белгили уланы, джамагъат-политика къуллукъчу, Эресейни махтаулу устазы, Уллу Ата джурт къазауатны да, унуну да ветераны, Хурзук элни орта школунда 73 джыл, аланы кёбюсюнде директор болуп ишлеген Гогуланы Томайны джашы Магометге мемориал къанга ача эдиле. Бери кёп къонакъла, джамагъат-политика къуллукъчула, МВД-ны ишчилери, Къарачай районну администрациясындан къуллукъчулары, элчиле, Магометни джууугъу-тенги джыйылгъан эдиле. Эресейни, Къарачай-Черкес Республиканы гимнлери ойналды. Биринчи элни имамы Бегеулланы Солтан кёп ариу сёз да айтып, дуа этдирди. Магомет Томаевични къыйыны уллуду, айтдыла. Аны къыйынын ахыратына да, Аллахны аллында табыллыкъ къыйынды, Аллах айтса. Адам билим алгъан къыйынды. Оруслула айтханла да, тишлери бла гранитни кемиргенчады дейле да, билим алмакъ. Билимни берген андан да къыйынды, джамагъат. Амма ким билим берген эсе миллетге, билим берирге къошулгъан эсе, ол билим къаллай бирини барып турлукъ эсе, аны сохталарында бири биринден кёчюп, аллай бирини да ол юретген адамгъа сууаплыгъы барып турады да. Аллахны аллында да, ма бу адамла сый бергенча, Аллахны аллында да сыйлы болургъа Магомет Томаевичге Аллаху Таала насып этсин. Амин. Альхамдулиллахи Раббиль алямин. Ассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Аллахумма агъфир зунубаху ва наввир къабраху ва шрах. Магомет сабийлени окъургъа кёллендире эди, алагъа иги билим алдырып, аны да джашауда тюз хайырландырсынла деп, джанын-къанын аямай кюрешгенди. Къарачайны бусагъатда унутула баргъан эски заманлада джюрютюлген иги адетлерини, намысыны, адебини, адет джорукъларыны юсюнден дерследе да юретгенлей келгенди. Ма быллай адамларыбызны, бунга кёре къыйынлары болгъан адамларыбызны барын сыйларын табып, сыйларына кёре аланы ёсюп келген поколениягъа билдирирча, бизге да Аллах аллай кюч насып берсин. Ма бюгюн кюнде Магомет Томаевични къыйынын джерге тюшюрмейин, коллектив бюгюн да школну атын ёрге тутуп бардырып турады да, алагъа да Аллах кюч насып берсин. Барыгъызгъа да, ма былайда джыйылгъан миллетге, къууанч насып. Гогуланы Магомет Къарачайны тарихин да ариу билгенди. Аны юсюнден сохталагъа айтханлай, кёргюзтгенлей тургъанды. Магомет Томаевични къызы Людмила келгенлеге ыразылыгъын билдирди. Барыгъызгъа да Аллах разы болсун. Атлагъан джолугъузгъа, хар атламыгъыз сайын Аллах юйюгюзде бир игилик сакълатсын. Аллай разы болдукъ былай этгенигизге. Бизни атабыз дунияда болмагъан адам эди деп айталлыкъ тюлме. Бизни атабызча миллетим деп, элим деп кюрешген адамла Къарачайда бек аздыла. Хар элде аллай бирер адам болгъан болур, бизни элибизни атасы да мени атам эди. Уллу кёллюлюк этип сёлешмейме. Мен атам пенсиягъа чыгъармайма, белни ичинде, биз сабий заманлада затда бир адам пенсия алмагъан. Къагъыт джарашдырыргъа да халкъгъа ол болуша эди. Школну ишлетирге деп эсине тюшгенде, ма бу джангы школну ишлерге кёлюне келтиргенде, юйюнден эсе Ставропольда кёп джашап тургъан эди атам. Биз аны билебиз. Эл билмесе да, билгенле да сау болсунла. Ишим десе, юйюн унутуп алай джашай эди. Поколениягъа къыйыны уа, белни ичинде 360 дворов была биз сабий заманлада. Аланы аталарын, аналарын да окъутхан Къазахстанда. Бери келгенде балаларын окъутханды, туудукъларын окъутханды. Мени да окъутханды, барыбызны да окъутхан. Сабийлеге соргъа бошамай эди. Кеси айтып, джетдирип бошагъынчынга кёлюне басмай эди. Айтханын азгъа санап, хаманда кеси объяснять этип тура эди урокну да, алай берирге сюе эди, хар ким да алай акъыллы болса излей эди. Адамланы иннетлери да тюз болса сюе эди, кимге да кесича иннет салыргъа излей эди къолунда тургъан сабийлеге. Кимине джеталады адам муратына джашауунда, кимине джеталмайды, кёп адам кеси сюйгенча болалмайды. Атабызгъа быллай бир сый бергенигизге кёп джашагъыз. Мемориал къанганы Къарачай муниципал районну башчысы Магомедов Али бла Магометни туудукълары Рамазан бла Шамиль ачдыла. Бизни республикада МВД-ны ветеранларыны советини председатели Темрезланы Юрий да биргесине келгенле да Магометни юсюнден кёп ариу сёзле айтып, аламат сабийле ёсдюргенин да чертдиле. Эресейни джигити Къасайланы Османны эсгертмесине гокка хансла да салдыла. Элни атын айтдырып тургъан адамгъа, ёсюп келген джаш миллетибизге примерге ма аллай плитаны салдыкъ. Бир джанында тургъан памятник да ол героюбузгъа, батырыбызгъа, воинубузгъа, Къасайланы Мусаны джашы Османнга. Анга да атыбыз бла джаш поколениедан джатхан джери мамукъдан болсун деп, ма бу венокну салдыкъ. Юйдегисин таныйма, бюгюн кесини картын кёрюп таныдым. Юйдегисин таныгъан бла белгили эди ол адамны юсюнден быллай бир иги зат айтылырын. Мен аны къолунда, къызы поликлиникада ишлейди. Ол къызыны доктор болуп этген ишин, хар джумушун аны кёргенлей, атасы ким болгъанын андан билгенме. Экинчи, аны джашы бла, Рашид бла мен да бир 10 джылны бирге ишлеген этгенме. Бюгюнлюкде алкъында тохтатмагъанбыз ишибизни, хаман джюрюйбюз, бир-бирибизни джокълагъанлай турабыз. Бюгюн юйдегиси къоюп олтурмагъанла, бары кими докторда, кими учительде ишлеп, бек атын айтдырып тургъан адамды. Аллах сый берсин анга. Бюгюн ма былайгъа джыйылгъан миллетими, къарнашларымы, эгечлерими барына да джюрек разылыгъымы билдиреме. Ма бу халкъ атамы эсге тюшюрюп, сыйын кёрюп, ма бу джумушну этген, джумушну оноуун этген. Атамы ученицасы, бусагъатда директор ма бу школда, Фатима Пахатовна Карабашевагъа, коллективине, педагогический коллективине, ма былайда окъугъан джаш тёлюбюзге, сабийлеге, акъыллы сабийле, ариу сабийле, джигит сабийле, болумлу сабийле, барысына да Аллах саулукъ, эсенлик, насып, джашауда этген муратларына джетип джашаргъа Аллахдан тилек тилейме. Магомет кеси окъутхан джашла, къызла бусагъатда не тюрлю санагъатда да джетишимли урунуп, устазларыны атларын иги бла айтдырадыла. Бирер иги джерде уруннган онглу адамла болгъандыла. Къарабашланы Фатиманы да Гогу улу окъутханды. Ол да Хурзук элни школунда 50 джылгъа джууукъ урунады. Бюгюнлюкде директорду. Бек уллу разылыгъымы билдиреме бери келген адамланы барысына да, бек сау болсунла. Бек уллу къыйыны кирген адамды ол. Школгъа, сабийлеге да, элге да бек уллу къыйыны. Школда ол биринчи келген сагъатда, 1920-чы джыл туугъанды Махамет Томаевич Хурзукда. Андан сора 35-чи джыл Карачайда рабфакга киреди, 37-чи джыл аны бошагъан этген. 41-чи джыл 20-чы июнда аны аскерге чакъыралла. А 41-чи, ол бир кюнден да къазауат башланады. Къазауатны ол 1947-чи джыл бошагъанды. 47-чи джыл Къазахстанда барып адамларын табады. Алайда рабфакны бошагъандан сора анда да Чимкентде педагогический институтха киреди. Анда математика, физика да факультетин бошайды. Анда да ишлейди. 57-чи джыл бери келгенинде, школ да башда чачылып тургъан сагъатда, бек уллу къыйыны кирип, кюрешип, джангыдан школну, ол сагъатда семилетний болгъанды да школ, аны да этип, Учунгагъа учитель болады, андан сора директор болуп ишлейди. Восьмилетний болгъанда да аны ол сагъатда директор эди. Мени окъутханды, мен 69-чу джыл бошагъанма былайда. Аны ученицасы. И 74-чю джылдан бери мен мында ишлейме. Махамет Томаевич мында ишлеп турады, директор. Андан элге тамада этип салдыла Махамет Томаевични. Элге тамада ишлейди, анда да ишлейди 5-6 джылны. Дагъыда кесини туугъан школасына бери къайтып келеди. Бери келгенден сора кёп джылдан ишлеп, 73 джылны ишлеп бошап, мындан андан сора кетеди. Магомет Томаевични туудукълары къарт аталарына аллай бир ариу сёз айтханларына къууаннганларын эмда аны юлгюсюнде джашарыкъларын билдирдиле. Ма бу джумушха къыйын бары кирген адамлагъа Аллах узакъ ёмюр берсин. Джюрегим бек къууанды. Къарт атамы алгъышладыла, иги баа айтдыла. Биз да, Аллах айтса, къарт атабызгъа кёре иги баа айтдырыргъа Аллах ол насыпны берсин бизге да. Бизни къарт атабыз бу школда директор да, устаз да болуп тургъанды. Бек айтылгъан адам болгъанды. Биз да аны атына иги баа айтдырыргъа кюреширбиз. Бу джумушну этген адамлагъа да Аллах уллу узакъ ёмюр берсин, уллу саулукъ берсин. Джаш тёлюге да бек уллу юлгюдю ол. Устазны хар айтхан сёзю сохталаны джашаугъа кёллендиреди, иги ишлеге чакъырады. Устазгъа да эм уллу насып, сохтала аны айтханына тынгылап, ол сюйгенча босала. Гогуланы Томайны джашы Магомет да аллай насыплы адамланы бири богъанды. Тюзлюкню джолундан таймагъанлай, устазлыгъына кертилигин танытханлай джашагъанды. Джандетли болсун. Республиканы эм ариу джерлеринде орналгъан миллетибизни тарихли джурту Хурзук элине да иги джашау, рахатлыкъ теджейбиз. Ставрополь крайда «Къарачай-Малкъар Алан» атлы джамагъат бирлешлик арт кёзюуде кёп иш баджарады. Бу кюнледе уа Къарачай театрны труппасын Ставрополь шахаргъа чакъырып, анда окъугъан, ишлеген, джашагъан джердешлерибизге Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Динаны «Къарча» деген пьесасына кёре салыннган спектакльни кёргюзтюп, аланы къууандыргъандыла. Спектакль къаллай халда баргъанын, Ставрополь шахарда джердешлерибиз алагъа къалай тюбегенлерини юсюнден билирге излеп, студиягъа Къарачай-Черкес эмда Къабарты-Малкъар Республиканы халкъ артисти Гочияланы Магометни джашы Русланны чакъыргъанбыз. Эртден ашхы болсун, Руслан, сау бол келгенинге. Ненча кере тилесек да, не керек болса да, келгенлей, болушханлай тураса. Ставрополь шахарда джашла бла да кёп тюбейбиз, бери да келелле, биз ары да барыучанбыз. Къалай тюбедиле театрны актёрларына Ставропольда бизни джердешлерибиз? Къаллай халда ётдю спектакль? Медина, энди Къарачай театр Ставропольгъа барып спектакль кёргюзтсе, ол бизге уллу къууанч болады. Биз бери келгенлей турабыз. Алай а болгъан спектакльлерибизни барын да кёргюзталмайбыз биз мында. Ну, мен бир 10 спектакль бла келгенме бери, тюзю кертиси да. Ойнагъан да этгенбиз. Бусагъатда аллай бирлешлик барды, Къарачай-Малкъар Алан бирлешлик, аллай джамагъат бирлешлик. Анда джаш адамла бек иги ишлейле, билебиз. Билесе да, ала тохтаусуз хар ай сайын бир зат этип келгенлей турадыла. Ала бу къарачай-малкъар адетлени, намысны юсюнден, сабийлени, сёз ючюн, джаныуарланы атларына да юретедиле. Къарачайча бу джаныуарны аты къалай боллукъду? Бир да кёп иш этеле. Тепсеген, адетлени юсюнден. Къарачай театр, биз да хазырбыз десек, алагъа келирге, биз барыргъа сизге хазырбыз десек, ала да чакъырып, энди биз ма бу джол белгили Мамчуланы Динаны спектаклин салгъанбыз да, «Къарча» деп, Дина джазгъан. Аны алып бардыкъ да, бу кюнледе аны ойнадыкъ анда. Миллет кёп джыйылгъан эди, уллу да джыйылгъан эди, окъугъанла да джыйылгъан эди, ишлегенле да джыйылгъан эди. Кёбюсю Къарча ким болгъанын да биле болмаз элле, Руслан. Энди биз ма бу спектакльни чыгъаргъан, биз апрельни 16-сында чыгъаргъан эдик. Спектакльни чыгъаргъанлы биз Къарачай шахарда 3-чю майда ойнагъанбыз, Акъ Къалада ойнагъанбыз. Ойнагъан эдик эм биринчи, ама бу кюнледе барып биз Учкекенде да ойнадыкъ. Хар баргъан джерибизде да тынгылап ариу къаладыла. Не ючюн десенг, бу Къарачайны тарихини юсюнденди баргъан спектакль. Алайда къарачай-малкъар миллетни бир этип, джангы биринчи кърал къурагъан Къарча болгъанды. Былайда ол спектакльде, сёз ючюн, къараучула билирге керекдиле, керти джашауда болгъан адамла ала Къарча тамадалары, Адрухай, Будуян, Трам, Науруз. Ол бешиси болгъанла, керти. Къалгъанла ала Дина бла, автор бла кесича къурап, сейир болур ючюн. Аланы кёргюзтгеннге керек эди, джаш адамла да аны ангыларгъа керек, билмегенле да аны ким болгъан. Былай, аха, Къарча, Къарча. Къарчалабыз, къарчачыкъла дейбиз. Къарча бизни атабыз дейбиз. Алай аны къалай келгенин, къайдан келгенин, ким болгъанын, затны билдирир ючюн, ол себепден бек сюйюп къарагъандыла Къарчагъа. Руслан, энди бизге къарагъанла, спектакльни кёрмегенле кёпдюле. Кел, бир юзюгюн салайыкъ да, андан сора ушакъ этербиз. Ант этеме бир адамны айырып баш кёрмезге, бир адамны хансыз этмезге, тукъум, эл айырмазгъа, джумушакъ оруннга кирип джатмазгъа, харам хакъ ашамазгъа, бир миллетге зорлукъ этмезге, билимни, окъууну джаяргъа, туугъан джуртум ючюн джанымы аямазгъа. Ант этебиз! Джигит эрге кюн тюер, аллай эрни ким бюгер? Тери адамы бир зат да бюгелмез, аны бла кюрешген да тюзелмез. Тюз болмаса, Къарча. Ючкекеннге да, Къарачай шахаргъа да, Джангылге да бардыкъ дейсе да. Сёз ючюн, Ставрополь бла алып къарасакъ, айрылыгъы неди? Тюбегенлеринде бармыды аллай айрылыкъ? Ангыладым. Мен сени ангыладым. Къараучула хар джерде да бирча къарайла, огъесе. Энди хар къарамайла. Элни кесини къой сойгъаны башха тюрлю болады дегенлей, хар кимни ол ёсген джерине кёре болады, сёз ючюн. Анда Ставропольда ёсгенле башха тюрлю халда, хауада ёседиле. Ала башха тюрлю, ючкекенчиле барыбыздан да башха тюрлюле. Былайда кесибизни ара шахарыбызда энтда ойнамагъанбыз аны, Чапайда, къайдам, Къарачай шахарда башха тюрлюле да. Быланы бир этген ол не затды? Бары да эс бёлюп тынгылагъан, керек джерде харс ургъан, керек джерде джылагъан, ма ол бары да бир этеди аланы, сюйюп къарагъанларын. Сёз ючюн, ма ол харс ургъанлары бла джылагъанларын, иги тынгылагъанны юсюнде мен юлгюге келтирирге излейме. Ма былайда аллай оюн барды, аллай юзюк барды Къарчада, ол спектакльде. Къарча, джашла келеле да, Тырам, Адрухай, къайдам, неме, Будуян, зат келеле да, Науруз, алагъа, ала бла байракъда, къазауат байракъда, алан байракъда ант этедиле. Ма аны ант этип, ол байракъны былай чыгъаргъанлай. Эки байрагъыбыз бар бизни сахнада. Бир байракъ къазауатха баргъан байракъ, бири да кесини, немени, аланны байрагъы. Алан, ха. Ол анда Минги тауну сураты да барды алайда. Тамгъабыз да барды ол байракъда. Ма алайда аны айтыргъа излегеним, ол сабийле келип, сора аланы къарагъанларын кёрсек, аллай бир театрда да къарай болмазла. Москвада да алай къарай эдиле ол сабийле. Биз а къоркъуп тура эдик, дауур этерикле была деп. Алай къарай эдиле, ол байракъны чыгъаргъанлайыкъгъа харс уруп тебиредиле. Ставропольда аладан уллула, школну бошап, окъуучула, джашагъанла, аллай уллу къараучула эдиле ала. Ала да алайда къарадыла анга, анга да иги къарадыла. Ол миллетни джюрегин кётюрюрге юзюкледи затда. Былай аланы солугъанларындан ангылап тураса. Былай чыпчыкъ учханны, чыпчыкъ, чибин учханны затны эшитирча алай боласа. Биз кесибиз къарайыкъ алайдан, да, къарайыкъ. Руслан, Ставропольда Къарачайны, Малкъарны эм уллу диаспорасы джашайды, ишлейди, окъуйду. Кёп адам барды. Энди ала кёллери бла къарагъандыла, сизни чакъыргъан да этгендиле, ангылайбыз. Алай болса да, энтда Эресейде да, кесибизни республикада да бу спектакльге къараргъа излегенлени саны аз тюлдю. Мындан ары муратыгъызны, къайда кёрюрге боллукъду ол спектакльни бизге къарагъанла? Энди ма бу немеде, телефонда, телеграмда, затда, ВК-да, затда, Инстаграм дегенни къоратханла да бусагъатчыкъда. Аны кёрюп, хапарлы болуп, газетде джазылгъан эди. башха бир-бирлерине хапар айтып, миллет хапарла болгъанды, Къарчаны юсюнден салыннганыбыз. Сора сёлешгенлей туралла, телефон ачханлай туралла. Къачан келликсиз бизге, къалай болабыз, алай болабыз деп. Энди биз республикабызны болгъан эллерине да барлыкъбыз. Ол бизге джараулу, джарыкълыкъ юйлеге барына да барлыкъбыз. Аны тышында Нарсана шахаргъа барлыкъбыз, Ставропольгъа бардыкъ да. Андан сора къалса, малкъарлагъа барлыкъбыз, Тырныауузгъа, кесини Нальчикге барлыкъбыз. Вот. Энди къумукълагъа да барлыкъбыз. Биз алайда къумукъланы юсюнден да айтылгъан сёзле бардыла. Къумукълагъа да неме этебиз. Сора былай иги тепсек, иги, бек, бек тепгенибиз болса, Шахарби харип айтыучан эди, Алина Шахарби, былай уруп ары Москвагъа ётюп да кетерге болурбуз. Алай бир айтайым. Энди анда джашла да, Москвадан тыш къралгъа ётюп да кетерсиз, Тюркия. Былай биринчи бир Москвагъа барайыкъ да, Петербургга да, къайдам, ол алайгъа да барсакъ, анда да кёп къарачайлыла барла. Ала излеп туралла аны. Аллах мадарыбыз болса, ары да барлыкъбыз. Этген муратларыгъызгъа джетигиз, андан сора да бусагъатда кёп спектакльчикле саласыз, сабийлеге артыкъсыз да. Таурухланы башына джер-джерге элтип кёргюзтюп турасыз, билебиз. Тохтамайды, къарачай театр ишлеп, ишлеп, ишлеп турады. Аны ючюн хорламла да болады, билеме, Руслан. Энтда бир кере муратларыгъызгъа джетигиз, уллу джетишимле ишигизде, джашауугъузда. Аллах разы болсун, сау бол. Хурметли джамагъат, муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Хар юйге, юйдегиге саулукъ, рахат джашау, насып теджейбиз. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.